Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama, wa barka nda hunkuna cine, araŋ ma barka mo kaŋ iri ka ga care kubay iri wane jinde suubananta ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. To, insha Allah, wo day sanda mate kaŋ day araŋ ga bay, waati kulu araŋ wane ɲa fo sin follonka no, Ayuba Al-Mustapha kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Hunkuna video izo wo ra day, insha Allah day, ay kay no ay ma salaŋ araŋ se step by step mate cine no boro ga te ga du PayPal account da day ni go Afrique ra. Ok, insha Allah day, Afrique a laabey ga fay-fay kaŋ ni ga du PayPal account, wala mo binde ay ma ne kaŋ iri ga salaŋ araŋ se PayPal account boŋ, mate kaŋ cine no PayPal goono ga te ga goy Afrique ra haray. Ok, to, Ghana wo borey, PayPal bumbo no, da day ni na PayPal create, da i di kaŋ adreso Ghana haray no a funu kulu, ni ga di kaŋ ce fooyaŋ i ga ni no masala fooyaŋ, wala mo binde i ma ni wane account block ni se, kaŋ ga naŋ ni si hin ga goy nda PayPal bumbo za to. Ok. Amma da day ni go ga goro Niger, Mali nda Togo yaŋ cine, wala mo binde Nigeria yaŋ, wala mo binde Burkina yaŋ cine, insha Allahu day, ni ga du fondo kaŋ ga ni wane PayPal account create successful, amma masaley kaŋ go a ra ga ti, ni hinne no ga hin ga nooru samba, i si nooru samba ni se a boŋ. Da baayaŋ masaley kaŋ go no nooya, da day ni na professional account create, wala mo binde ni ma ni bumbo account create, masaley kaŋ duma ni ga tar ga du nooya ni wane PayPal account ra haray. To, insha Allahu day, da day ni ga ba ni ma nooru ta nangu fo haray, da baayaŋ da ni create business account, noodin ni ga hin ga nooru ta. Amma da day ni wane personal account no ni create, da baayaŋ borey kulu masala kaŋ i ga du ga ti i ga nooru samba no, amma i si hin ga nooru ta da ngey wane PayPal account din. Ok, amma sintina day mate cine no ni ga te ga ni wane PayPal account create nda? Sintina day da day ni koy Google day ni ma hantum paypal.com, paypal.com. To, da Ghana no ni go, da day ni ga ba ni ma PayPal account create kaŋ ga ti business wana, ni ga di kaŋ ce fooyaŋ i ga ni se hayo ize ciray fo a boŋ. To, da day ni koy paypal.com mo, manti hala za day ni ka paypal.com, nga no ni ga kar ga furo yaadin, wala mo binde ni ga ne ni ga kar sign up. Kawai ni ga ka no ni ma hantum a boŋ banda EA. Sanga day mate kaŋ day ni go ga di hantumizo din kaŋ iri dake nango. To, insha Allah day da ni na hantum a banda, nga no i ga ni no fondo kaŋ ni ga hin ga Ghana wana create. Amma ba ni manti yaadin ga day, ni ma koy day ni ma try ga di sign up wana, hala ni ga hin ga koy ga feeri. To, hari sintina kaŋ i ga ba ni ma te, nga no ga ti ni wane informationey, ni ma naŋ i ma ka mate kaŋ cine i ga ba ra, da wo kaŋ cine a go ni wane Ghana karto ga. Wala mo binde ni wane voters ID, wala mo binde driver license, wala mo binde haŋ kaŋ day ga hima nda wo-din yaŋ, passport yaŋ, da haŋ kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ kulu. Carte kaŋ duma ni go ga no i se, ni ma naŋ a ma te adreso kaŋ i daŋ a ga, da maayo kaŋ i daŋ a ga, date of birth kaŋ i daŋ a ga, ni ma naŋ i ma a me ma ka afolloŋ. Wo-din da ni goy da kulu ni ga hin ga ni wane PayPal account create. Zama boro boobo ga ay hã, PayPal account create yaŋ a ga dooru, wala mo PayPal account create yaŋ ya-cine nda ya-cine no go a ra, ya-cine nda ya-cine go a ra. To, sintina day nin kaŋ go Ghana, da ni na PayPal account create, ay si bay hala iri ga du banki kaŋ iri ga daŋ a ga, da day ni mana EA din daŋ a banda. To, da ni mana EA din daŋ a banda kulu i ga ne ni se kaŋ danga America address alhaali fo no i ga ni no kaŋ i ga ne kaŋ ni ma ni wane PayPal account join ni wane banko ga. Bank account no i ga ni no, i si ni no Visa card wala mo binde iri ma ne Mastercard. To, da ni te saaya i na ni no Visa card wala mo binde Mastercard, ni ga di i ga kande ni se Visa card sanga day mate kaŋ day ni go ga di, kartizo wo duma, lambayzey wo ga, code fooyaŋ go banda ga. To, insha Allah day codey din duma ni ga hin ga i sambu. Da day mo baara mo no ni du ni wane Visa card wala mo binde Mastercard do, codey ma me ga kande ni se no jine haray sanga day mate kaŋ day ni ga bay nd'a. I ga kande ni se no monduma ga kaŋ ni ga hin ga nooro ka a ra. To, insha Allah day da ni na join a ga, hala ka sohõ ni ga hin ga na withdraw ka sanga day mate kaŋ day ni ga te ga nooru ka Visa card ra. Da day ni du banki, ni ga na account create banki, i na ni no Visa card wala mo binde Mastercard, insha Allah day da ni na join a ga, wala mo binde ni mobile haray no ni ga bay mate kaŋ cine no ni ga te ga ka. Da Ghana no ni ga hin ga na withdraw, Visa card ra haray ga kande ni wane Ecobank account ra. Ecobank account ni ga hin ga na withdraw a ma ka ni wane mobile money account ra haray. Ok, boro boobo yaŋ ga hin ga ne ci wala hala ga cryptocurrency mate cine no nga mo ga te ga goy nd'a. Cryptocurrency a manti kala application no kaŋ i ga goy nd'a, wala binde iri ma ne nangu fooyaŋ no kaŋ i ga ne kaŋ habuyaŋ no kaŋ ni ga coins day, da day a koy beene ni ga hin ga na neera. Da a koy beene ni ga hin ga na neera, ni mo ma du ga du riiba. Wala mo binde ni ma dollar day ga gisi da a gay, wala mo binde da i ne dollar koy beene, ni mo ni ga hin ga na neera. Amma wane wo ma a me nooru kaŋ ni si ga goy nd'a, wo-din no gonda hanfaani i ma ne kaŋ ni daŋ ga goyo wo te. To, nangu fooyaŋ go no kaŋ jirbandey cryptocurrency ra, i kande afo kaŋ i ne copy trading. Copy trading a manti kala nin kaŋ si waani trading, ni si waani trading kaŋ ni ga hin ga du nooru nda, sanda mate kaŋ day da ni koy habu, ni si bay mate cine no habo ga ba nga ma tun nda, mate cine no a ga ba ga kand'a. To, inshallah day ni ga koy copy trading, ni ma no boro fo se, bora ma sambu, bora ma koy ga goy da nooro din, amma ni gonda percent yaŋ a ra. Ni gonda percent yaŋ kaŋ waati kulu i ga soobay ga tonton ni se ni wane percent, ni wane nooro ra, i ga soobay ga tonton ni se ni wane nooro ra. Amma bora si du fondo kaŋ ga naŋ nga ga ni nooro din sambu ga withdraw ka ga daŋ nga wane mobile money ra. La application koyey si yadda kaŋ bora ma hin ga sambu kala day da bora neera, a du nga wane riiba, nga wane riiba din no a ga hin ga daŋ ga ka ga daŋ nga wane bank account ra, ni wane nooro mo go no-din. Lokaci kaŋ cine tun a se, ni mo da ni na withdraw kulu i ga ka a do haray ga kande ni do, ni wane percentage kaŋ ni du din, ngey mo go ni se. Danga trading, danga i gonda margin trading nda normal trading mo go no kaŋ ni ga hin ga te, danga ni nooro bumbo bumbo no ni ga trading nda. To, margin trading nga no ga ti danga ni ma daŋ, da ni daŋ dollar 100 cine, kulu i ga hin no dollar 200. Ni ma koy ga trading nda, amma haŋ kaŋ ni ma faham ga bay kaŋ da day ni daŋ dollar 100, nga no i na ni no dollar 200, da day ni koy habu, ni neera nga no ni kaŋ. Kulu ni ma bay kaŋ ni nooro ra no ni kaŋ, manti nooro ra haray. Ni nooro ra no ni kaŋ, manti nooro ra. Wo da ni du riiba mo, i gonda percent yaŋ kaŋ i ga ka, ni gonda ni percento. Nin no ga du i boobo, amma i gonda percent yaŋ kaŋ i ga ka, da day ni koy habu ni du riiba, i gonda percent yaŋ kaŋ i ga ka, garawo din kaŋ i na ni garaw. Sanga banki, i ma ne banki borey ga boro garaw, da boro koy ga neera, ngey mo ga taxe yaŋ dake ni boŋ. Ngey wo ba boro mana du riiba no i ga taxe yaŋ dake ni boŋ. To, borey mo da ni mana du riiba, i si taxe dake ni boŋ. Da ni mana neera, ni ga hin ga i nooro ma sambu ga ni se yaadin. Completely, i ga ni ta, ni ga hin ga ni nooro kaŋ mo daŋ, ni ga hin ga ni withdraw, nga no ga ti margin trading. Margin trading, a ga trading no kaŋ gonda riiba gumo, amma da day ni si waana din kaŋ, trading no kaŋ ni ga boka gumo. Inshallah day iri ga kande araŋ se cryptocurrency sanni yaŋ, wala mo binde iri ma ne PayPal sanni yaŋ kaŋ ga a ga naŋ araŋ ma hin ga cryptocurrency wane yaŋ wo te. Inshallah day sanda Binance nda afooyaŋ kaŋ manti nda wo-din yaŋ, inshallah day. Wo kay, da ni ga ba ni ma Binance zo register day, iri ga linko gisi ni se iri wane video ganda ga, nangu kaŋ se i ga ne description. Inshallah day da ni na kar a koyne ni Play Store, wala mo binde iri ma ne a koyne ni website ra kaŋ ni ga hin ga Binance account create, sanga day mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Ok, ni ma kar iri se linko din kaŋ go iri video ganda ga, da ni ga ba ni ma register. Wala mo binde araŋ si faham mate no araŋ ga te ga register da Binance, inshallah day iri ga kande araŋ se video izey kaŋ ka ra, inshallah day iri ga kande araŋ se za mate kaŋ cine ni ga te ga register da Binance, da mate kaŋ cine ni ga te ga verify, da mate kaŋ cine ni ga te ga coins yaŋ day a ra, sanga day mate kaŋ day iri na ci araŋ se da. Hala a ma koy ga to nangu kaŋ ni ga hin ga koy ga trading, wala mo binde iri ma ne pooling da mate kaŋ cine ni ga te, mate kaŋ habo ga te ga koy beene, da mate kaŋ cine a ga te ga ka ganda. Araŋ mo wane ɲa fo sin follonka day no, Ayuba Almustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Araŋ ma si dinya mo nda follow nda liking, da YouTube no ni ga guna, ni ma subscribe iri se wane YouTube channel wane wo ga. Zama nango no gonda video ize kaŋ gonda hanfaani, video ize ma a me nango YouTube channel ra no iri ga daŋ. Araŋ mo wane ɲa fo sin follonka day no, Ayuba Almustafa, nango no ga ne araŋ se kaŋ, bissalam.